Tervitus, Merike numbrite keel. Meie oleme metsa jalutuskäigul. Teate, 20. märts on kohe varsti tulemas. Ja ma tahaks natuke pühendada seda videot sellele, et mida teha enne 20. märtsit. Ei ole kiiret, lihtsalt vaikselt, tark ei torma. Eestlase kombeks 9 korda mõõdab, 1 kord lõikab. Ja vot sellised asjad, et eks ma ikka seda astroloogiat ka kuulan, kuna see oli minu esimene armastus enne numeroloogiat. See on teatud kanalid, kus ma ikka infot kuulan. Ja nüüd kannataks teha sellist asja, mida me tavaliselt teeme kolimise aeg. Vaat kirjuta, mis me teeme kolimise aeg. Et praegu kui oleks lives, siis ma natukene peatuksin ja kuulaksin, et mis te kirjutate. Me vaataksin, ma vaatan, et memme ära ei kao. Opa! Isse kui kihvt värk oli praegu. Kuna siin samas on näete üks selline asi, siis mehed tulevad aia äärde tegema oma asju. Ja mina vaatasin praegu taha, et kus mu memm on. Siis üks poiss tuligi sinna aia äärde. See info ei ole üldse vajalik, aga ma lihtsalt tahtsin ütelda, mis siin elu käib kogu aeg. Ja mu memm on ikka kadunud, nii et ma ei saa sinna väga vaadata. Tuli, okei, väga hea. Nii, ehk siis oleks vaja koristada. Aga koristada mitte selles tavalises tähenduses, vaid oleks vaja vana kõik välja visata. Tegelikult seda oleks vaja olnud juba teha siis, kui hakkas tulise hobuse aasta. Aga seda kunagi pole hilja teha ja isegi soovitatakse vähemalt kord kuus käia konkreetselt läbi oma tavaarid, mis teil seal on sellist, mida te ei vaja. Ja ükskord ma õppisin väga hea tehnika ära, mida ma ikka harrastan. Aga no eks ma lähen ka üle kätte ikka. Et kui ostad endale näiteks mingi riideseme, siis paned selle endale sinna kappi ja siis tuleb siis sama mingisugune ese, ma ei tea, kas pluuse, ükskõik mida. Mingi riietusese peaks sealt ära võtma, mida sa enam ei kanna. Et sellised nipid, kirjuta siia alla omad nipid, mida sina kasutad. Ja suur aitäh teile kõigile õnnitluste eest. Neid oli mega palju. Ja ma saan aru, see johtubki sellest, et ma olen nüüd rohkem pildis. Aitäh. Et isegi enne magama minekut ma avastasin, et sinna on ka veel pandud õnnitlused, nii et igast kohast tuli. Ma olen väga võetud. Aga teate, kui huvitav, kui ma seda numeroloogia koolis olin, siis sealt ma sain sellise väga olulise info, kus enne sünnipäeva, sünnipäeva aeg ja sünnipäeva järgi toimuvad sellised hästi enda sisse vaatamised. Arvatavasti see, et mida vanemaks me muutume, seda kihvtimaks läheb. Et noorena ma ei tea, ma üldse enda sisse ei vaadanud niimoodi see, pidu! Räigelt teha orgunnima mingisugused sünnipäevasid ja värki-särke. Nüüd ma enam seda ei harrasta juba päris aastaid. Muidugi ma ei ütle seda, et see on õige või vale. Igaüks teeb täpselt nii, nagu soovib. Et minus on ikka selline väike bioloom ka olemas, ega ta ära pole kadunud. Aga ma teen seda omal moel. Et. Jaa, aga läheks tagasi siis sinna, mida veel enne 20. märtsit võiks teha. Miks just nüüd? Sellepärast, et mina ütlen seda, et planeedid mässavad seal, et Saturn läheb vist jäära, kui ma nüüd ei eksi. Sina, kes oled astroloogia huviline, kirjuta, kas panin täiega mööda. Minu meelest Neptuun on juba kuskil seal. Aga kuna numeroloogia ja astroloogia on nii palju omavahel seotud, et me ei saa üle ega ümber sellest, isegi kas sa usud sellesse või sa ei usu, need kõik mõjutavad. Ja see, mis nüüd nendel, eriti sellel nädalal, mis hästi kihvtilt nagu mõjutab, on see, et kas te olete tähele pannud, mingid asjad ei tööta, mingid süsteemid ei tööta. Siis midagi, mida sa oled, ütleme, ma ei oska isegi ütelda, kuidas see on. Minul endal on praegu ühed asjad. Siis teevad mind natukene kurvaks. Aga ma tean, et see on kõik möödav. et sellised teatud asjad, millesse ma olen investeerinud palju ja ma ei saa seda. Et mida ma olen investeerinud. Ja siis ootad.
selleks, et mitte küüsinäärida, lõikasin nad ära. Mul ei ole tegelikult küünte närimise kommet. Et selles suhtes on kõik okidoki. Selleks, et klaviatuuri paremini näppida, on vaja küüned ära lõigata. Mul olid vanasti keelküüned. Siis ma nii palju ei klõbistanud ka arvutis. Sellest on küll juba aastaid. Oi, mulle meeldis see periood, aga ma sain aru, et ma olin ikkagi väga selles kuradi keerises, ütleme niimoodi. Jaa, aga siis see, et tehnika natukene mässab, mingid asjad ei tööta nii nagu on, ootate mingeid vastuseid, vastust ei saa, siis see kõik, ütleme niimoodi, et kuulub selle asja juurde. See on selline nagu väike jama periood, aga siin asjad regullitakse paika ülevalt poolt, sõltumata meist. Ja siin tuleb lihtsalt õppida usaldama. Kui ei ole nüüd surma ja elu küsimus, siis lihtsalt usaldama, hingata sisse välja ja kasutada seda Ho'oponopono teenust, tehnikat. No võt, kes teab, see teab, ma olen kuskil videotes ka rääkinud. Ise ennast niimoodi rahustan küll. Et mõtlen, et noh, midagi ei juhtu, midagi põlema ei lähe, küll iga asi loksub paika. Ju siis on mingi asja jaoks midagi vajalik, selleks, et mitte üle töötada. Mis on siis minule kui grupp number 7 seltsimees. Mind kutsutakse nüüd hästi tihti teate selleks nõukogude naiseks. Noh, las ta siis olla. See ma ei ole, mis ma ikka siin streigin, näete. Mammal on praegu oli 100 sees. Tuli väike bussipeatus. Vot, et üks asi siis, mis kindlasti tasub teha. Mina nüüd tegingi eile terve päev oma sünnipäeva aeg. Praktiliselt mitte terve päev, aga pooliskene päev. Ma lubasin, et ühtegi tööasja ma ei tee. Õnnestusin väga hästi ja koristasin. Ja täna hommikul ärkasin selle peale, et isse mul on nii palju asju veel panna sinna. Mis teil on need Eestis on need kas Frida või? Mis need kogumiskastid on? Meil on siin ufid. Kunagi ma andsin ukrainlastele hästi palju. Issand, Lussi vaatab nii teraselt kuhugi. Kas meil on külalisi metsas? Vaatame. Lussi ka vaatab siia poole. Kunagi andsin ukrainlastele, aga ma väsisin sellest veits ära. Ma panen nüüd uffi. Et kuigi räägitakse nendest ka igasugused lugusid ja las räägivad tähtsad, et ma saan nad ära paigutatud. Ja mulle hullult meeldib teate üks süsteem. Ma pean natuke ringi vaatama, seepärast, et Lussil on kõrvad nii kikkis. Ta on pisikene londkor meil tegelikult, aga no ei ole metsas külalisi, no tee mis tahad. Lussile meeldib neid lindusid ja vareseid kuulata ka. Nii, et need prügi kogumiskohad, ma ei teagi, kuidas seda paremini ütelda, kerauspisteed on see meil Soomes. Siis mulle nii meeldib sorteerida prügi, sest et kuna me elame oma kodus, siis prügikast täituks muidu väga kiiresti, siis mulle väga meeldib. Ma sain neile nii palju klaasi, nii palju metalli ja kogume pappi ja kõik igast asju. Kui lähme, siis auto on täis. Eriti siis, kui pojad käivad külas, siis tuleb meil igasugust materjali rohkem. Muidu kahekesi eriti ei tule siin midagi. No vot, ei tea, miks ma seda kõike räägin, aga ju siis oli vaja rääkida. Kirjutage teiega, kas te kogute või mitte kogute, aga kas te sorteerite prügi. Et siis, kui see seadus tuli, siis ma olin natukene nagu ärritunud isegi. Et miks ma peaks hakkama mingit asja tegema, mida ma enne teinud ei ole, aga nüüd ma olen küll väga tänulik. Ja kihtu vaadata, et seal selles kohas, kus me neid laiali jaotame, siis neid on seal ikka väga palju inimesi. Nii, siis on see lugu, et nagu ma ütlesin, tehnikad võivad tõrkuda, mis on normaalne. Meil praktiliselt lund üldse ei ole metsas. Siis natukene on ka, kuskilt leiab sealt. Siis oleks vaja just need asjad, kõik riided oleks vaja läbi sorteerida, mida vaja enam ei ole. Vot need asjad ja siis, mis on veel üks hästi oluline asi, tuleks hakata iseennast rohkem hindama. Iseennast tähelepanu keskpunkti tõmmata. Vot selline lugu. Ja seda on arvatavasti kõige keerulisem teha nendel, kellel on sünnipäevas 6 või aastas leiduvad sellised numbrid nagu 2 ja 6. Minul puhul siis 16 näiteks. Mina võitlen kogu aeg sellega heas mõttes, aga nüüd juba paremuses.
või paremas seisukohas, samas kohas. jah, et eks te ka kommenteerige siia, et kellel need asjad, kuidas on, et kui me oleme harjunud kogu aeg laste nimel elama ja siis tekib see periood, kus tuleb hakata nabanööre siin katki sikutama, siis nii ongi. Et see on selline elukestev õpe, ma ei taha olla tulevikus mingi selline vanamemm ema, kes on kogu aeg olemas, et pigem on see, et emme on olemas lastele teises aspektis. Et see on selline õppekoht. Jälle lissurossi, kõik sõnad lähevad segamini. Kellel on läinud oma laste nimed segamini? Ka kommenteerige. Minu poiste nimed hakkavad R-tähega ja siis, kui ma kunagi ütlesin kogu aeg valesti. Ja nüüd koerte ehk siis tirtsude nimed lähevad ka segamini. Ma vaatan mööda seepärast, et Lussi jälle vaatab kogu aeg sinna poole. Suusatajaid enam ei tohiks olla. No vot, kellel on siis neid kahtesid seal või siis see, et elude number on sul seal 2. Et mitte 11, 2 pigem. 12. Ütleme jah, et kellel see 2 tuleb, 11 tuleb enne see meistrinumber, aga selleks, et meistriks saada, on vaja endaga hästi palju tööd teha. No võt, need elude numbrid, mis üldse meistrinumbrid on, nad on küll hästi lahedad, aga kui te ei tunne veel, et olete sinna meistri staatusesse jõudnud, siis sinna läheb aega, tegelikult need aktiviseeruvad sellises täisvõimsuses 45, kas saada sellest aru või sa ei saa sellest aru, siis nii lihtsalt ongi. Et kui näiteks ikkagi su elude number on 11 ja sa tunned, et sa ei ole seal, kuigi sa oled juba 60, siis sa oled lihtsalt 2. Aga alati seda saab parandada ja hakata rohkem ennast õppima tundma. Siinsamas selle kanali pealt saate ka hästi palju informatsiooni. Siis, mis ma veel tahtsin ütelda, teate kui kihvt? See chati ajastu. Mina ütleksin see chat GPT, AI, mina kutsun seda robotiks. Minul on ta ka töövahend. Sellepärast, et kui ma peaksin kogu aeg ninarullis vaatama õpikusse, siis teatud asjad mul ei ole meeles, nii nagu näiteks tervise kolmnurgas. Siis ma olen teinud käisin Kati Torimi koolitusel, mis oli hästi vahva. Kirjuta, kas sa oled ka Kati Torimi koolitusel käinud. Tema tegi sellise AI koolituse, kuidas seda efektiivselt õppida kasutama. Ikka heas mõttes. Et AI täpselt peegeldab sulle seda, kes sa ise oled, ma ütleksin niimoodi. Et siis sellega seoses on hästi palju tulnud selliseid huvitavaid tegelasi Facebooki, Instagrami. No ma arvan, sellised YouTube'is on ka kindlasti, sest et ma tean, et see asi on ka võimalik. Lihtsalt mulle on saadetud nüüd, ütleme, lähima 2 kuu jooksul teatud lehekülgi. Ja minu meelest on nii tore, et tuleb rohkem pilti numeroloogia. Meid peabki palju olema selles osas, et igaüks leiab ise endale selle õige tüüpi. Ainuke asi, mida mina tahaksin teile ütelda nüüd just selle AI ajastul. Vaadake, kui palju neid inimesi siis, kes veavad seal neid lehti ja panevad postitusi, kui palju need ise pildis on. Kas nad päriselt ka on olemas? Jälgige seda. Et samamoodi on, nii nagu ma ütlesin, numeroloogid, astroloogid, kõik sellised teksti suudab chat väga hästi kokku panna, kui ta teab, mida sa tahad saada. Aga see, et kui sa ütled pilti ja räägid ise, seda suudab ka tegelikult chat teha, kui sul on mingisugune Google selline mõnus võimas chat. Aga nii kaugele mina ei ole arenenud. Kuigi ma tean sellest. Muid kadunud. Tagumik välkus. Et mida ma tahan ütelda, nii nagu ma olen ikka tihtipeale oma kanalil ka öelnud, et enne mind on olnud ja on praegu ka Timo Reinpal ja Kai Tamm ja mul on hea meel, et nad on. Ja nad mõlemad on pildis. Te teate, te näete. Ma hoian ekraani siin sellepärast, et ma tean, kus memm on. Ja leidke igaüks endale see õige inimene. Ja vaata, kõige paremini saame ju tunnetada seda inimest siis, kui ta on päriselt olemas. Et ma tean, et väga paljud kasutavad chati ja chat ei ole üldse paha tegelane, kui sa oskad seda kasutada. Aga see jutt, mis ta sulle hakkab seal peegeldama, on ju peegeldus sinu mõttemaailmast. Ja see, et kui targalt või rumalalt sa oled tema käest midagi küsinud. Et ükskord
mitte ükskord. Mul on alaseljaga pikemat aega probleemid olnud. Nii, siis mul on üks selline hästi huvitav chati tegelane, üks arst. Noh, teate neid chati, kes oskab rohkem juba neid chatte kasutada, siis seal on igasuguseid võimalusi. Ja ma olen endale alla tõmmanud ühe chati ja siis arutasin temaga selle oma alaselja asjades, olen massaažis käinud viimasel ajal. Meile tulebki külla see naine, kui ma ei eksi, 18. päeval. Hästi huvitav naine. Elab Soomes, eestlanna. Saate temast siis kuulda. Ja väga head massaaži tegi. Käisin ta juures paar korda, mitte keegi pole niimoodi täpselt õigest auku läinud. Ehk siis ma teatud mingid lihased, mis olid väga pinges. Ja teate, räägin selle chatiga siis ja noh, mis siin ikka. Et ta ütles, et jah, et mul ei ole lihaseid teatud kohtades. No võt, tark pliiats. Ja siis ta ütles mulle nii kihvilt, sina kui numeroloog peaksid seda tegema. No võt, et see, et kuna ma istun palju, siis ma peaksin teatud asju tegema, et see 2 korda jalutuskäiku metsas ainult ei piisa. Et selline huvitav chat oli mul. ja nii põnev on, no ühesõnaga. Ja siis loomulikult, mis ma siis tegin ka, kes on saanud nüüd analüüsi, just need pigem suulised, siis seal on selline üks koht, kus ma viitan nendele tšakratele, siis seal on selline piirkond ka, mis on siis südamest allapoole, need on kõik siis meie seljapiirkonnaga seotud ja nii edasi. Noh, mis siis ikka, ma pidin tegema ka lahti need, jälle vaatama tõele näkku ja mis ma seal näen. Võt, see, mis ma siis nägin, seda ma nägin, et ma ütlen ka, et vaadake palun neid numbreid, kuulake, mida ma seal teile öelnud olen. Kirjalikult ei saa seda kahjuks. Selles suhtes, et sellepärast ongi teenustel erinevad hinnad ja erinevad, lihtsalt kõik on erinev. See ei ole mingi müügijutt, aga see on selles suhtes, et oskad endale tähelepanu panna, et kus kohas, mis piirkonnas sul valud on, siis ma olen kõik tšakradega ka seotud, astroloogiaga seotud, kõigega täitsa lõpp. Me oleme kõik üks, energeetiliselt seotud ka. No võt, ja siis ma sain väga hästi aru, kuulasin need oma miinuskohad, mis ma kuulasin, ma tean selles suhtes need numbrid väga hästi. Ainuke asi on see, et mina ju endale häälsõnumid ei tee. Lihtsalt vaatasin otsa, mõtlesin, et kurat küll, vabandust, kellele sa valetad? Iseendaga rääkisin siis loomulikult. Ma tean väga hästi, milles ma eksin. No võt, nii et lõppkokkuvõttes siis ma ütlen niimoodi, et mis ma siis selle peale tegin, on see, et ma pean hakkama rohkem iseennast valima. Vaat, kes sai aru, see sai aru. Vaat, see on nagu ristsõna küsimus. Ja nüüd sina, kes sa siin pikemalt oled kanalil olnud ja vaatad, et Merikesel on nägu jälle lapargune ja igasugused asjad siin. Vot, keha ei valeta. Eile sai jah käidud perega söömas ja noh, kõike paremat. Oi, kuidas läks kohe silmaalused. Täna hommikul rääkisid sellist juttu, see on nagu röntgenpilt, tead. Kõik ütles ära. Noh, egas midagi, täna ta jälle rajal tagasi ja mul on väga hästi ka indikeerib see kohe, nagu ma midagi valesti söön. Jään kogu aeg vahele teile. Kuna ma meiki kasutan üsna vähe, ainult siis, kui ma olen kuhugi vestluse õhtule või kuhugi esinemas, siis ma seda teen. Muidu ma seda argipäeviti ei kasuta. Tere, Lussi, kus sa tulid? Lussi on käinud enesepabulaid söömas raudselt, sest et keel käis suus ringi. Nüüd üks inimene kõndis seal tee peal, ma pean natuke aeglustama sammu. Ja teate üks asi, mis ma veel teiega jagan? Vaatan, kas inimene tuleb siia või ei tule. Ei tule. Pange tähele, kui huvitavalt mul külalised tulevad ja on kanalil. Teatud külalistega ma olen selle podcasti kokku sõlminud juba kuu enne 1,5 kuud ette. Ja siis ma vaatan, kuidas need nüüd selle nädala podcasti külalised on ka väga huvitavad. Et täna tuleb meil, siis homme. Ja kui ma ei eksi, kas oli reedel. Ja laupäeval ma lähen sünnipäevale esinema. Esimest korda minu selline kogemus. Ma olen väga elevil. Aitäh sulle selle sünnipäeva kutse eest. Ma olen sinna numeroloogina siin Soomes. Mega huvitav. Võt, eks siis näis. Ma soovitan ka teil võtta selliseid väljakutseid vastu
mis hirmutavad, aga samas on hästi huvitavad, sellepärast et ma olen täiesti kindel, et sealt jälle tuleb mingisugune uus energialaks, uued kontaktid, uued huvitavad asjad ja tead sina, kallis naine ja mees, kes sa kuulad juba pikemat aega kanaliloed olnud ja mõtled, et tahaks ka nii hirmsasti tulla rääkima oma asjadest, siis kirjuta mulle. Kirjutamiskohti on palju, Messenger, suletud grupis leiad mu Messengeri üles isiklikku, numbrite keel Messenger on olemas, siis koduleheküljel on kontakte olemas, kirjuta sinna pealkirjaks podcasti külaline ja paneme kirja ja teeme seda Zoomi kaudu. See on nii huvitav, ma olen tegelikult veitsa erutatud, sellepärast et nii huvitav külalised on see nädal, nii et hoidke näpu pulsi peal, kui sa nüüd enne pole kuulanud või selles suhtes tellid mu kanalit, siis sa võiksid seda teha, sest põnevamaks läheb kogu aeg. Vaat, niimoodi ongi. Lissu kaevastas selle peale. Et Tšauki-Pauki kodu jälle paistab. Ma pean selle väikse naasli kätte saama, see on nii äksi täis nüüd, kui lund ei ole enam. Sest meil on kitsed siin samas maja juures kogu aeg. No tšau. Kohtumisteni.